Esimene Tallinnasse saabunud pesatramm toimetati öösel trammidepoosse. Kokku saab Tallinn 23 uut pesatrammi, mis on vanadega võrreldes vaiksemad ja mugavamad. Palavad ilmad küttavad kuumaks kortermajade ülemiste korruste eluruumid. Mis lahendusi pakuvad aga eksperdid? Tere vaatama Tallinna uudiseid! Käesoleva aasta lõpuni Poolas saabuvad 23 trammi, vahetavad välja vanad Tšehhi trammid. Plaanide järgi hakkavad kaasaegsed trammid esmajärjekorras teenindama vana sadama trammiliini. Kell on üks öösel ja täna tehakse 136 aasta pikkuses Tallinna trammiliikluses ajalugu. Nimelt Poolast jõudis siia spetsiaalselt Tallinna tellimusel valmistatud pesatramm, mida poolakad hakkavad nüüd maha laadima. Uus tramm alustas teekonda Poolas asuvast tehasest, treileril transportimine kestis 5 päeva. Pärnu maante depoo juures jälgis öösel maha laadimist linnatranspordi juhatuse liige Kaido Padar. Ikka tahetakse tegelikult sõita uuema, uhkema ja edasi, et ka siin sama tramm taga on kindlasti selles suhtes märgiline ja see on ju alles esimene 23-st. Pesatehase Tallinna projekti juht Pavel Hardi kinnitab, et 23 Tallinna trammi ehitamine oli nende jaoks ärilises mõttes oluline. Eestranah Balti. Таки нас нету. Таллин это первое место, это первая страна, в которой мы находимся и хотим здесь быть. Trammi liigutati sentimeetrite kaupa. Treilerilt seati rööbastele relsid, lõpuks olidki lattad maad puudutanud. Mis saab edasi? Poola meeskond hakkab õpetama meid siis tramme remontima ja juhtima meie trammijuhte. Testsõidud on 1000 kilometrit ja me oleme ennustanud selleks umbes 1 kuu. Eestis tuleb arvestada krõbedate külmadega, kuidas Poola trammid meie kliimas vastu peavad. Naši tramvai ezdjad takže v Kijevi, da? V Kijevi tam tože hovodna. Зимой и минус 30 тоже. Поэтому мы не сомневаемся, что наши трамваи справятся и в Таллине. Praeguse veeremiga võrreldes on pesatrammid ökonoomsemad, mugavamad ja liiguvad vaikselt. Ei kaasne Hispaania trammidele omast undamist. Veeremil on peal määrdemehanism, et kui ta kurvidesse läheb, siis sellel krigisevat häält, mida meie vanemad trammid teevad, selle uue trammiga ei ole. Uus tramm on edukalt rööbastele saanud ja aasta pärast sõidavad linnased juba uute Poolas toodetud trammidega. Mida tähendab olla asenduskodu laps ning alustada oma elu? Koplis asuvas Rea draamatupoes räägiti asendushoolduse rõõmudest ja muredest. Seekord olid laval tõelised elueksperdid, noored ise. Mõni kohale tulnud noorik mainis, et ta ei soovi lastekodumälestust endaga igavesti kaasas kanda, aga on tänulik, et tema jaoks oldi vajalikul hetkel olemas. Teine noor jälle leidis, et tema jaoks jäi pakutavast abist väheks, aga tänaseks on tal kõik juba hästi. Paneelil esinenud kaksikõed, kes ise lapseeas lastekodusse sattusid, aga nüüd lastekodus töötavad, ütlesid, et kõige keerulisem periood nende elus oli kooliaeg, kus häbeneti teistel öelda, et nad on pärit lastekodust. Kui palju on aga hetkel asenduskodudest tulevaid noori, kes kohe-kohe alustavad oma elu? Sellel aastal meil on umbes 12 noort ellu minemise, järgmisel aastal on see number umbes 30. Et kui me vaatame täna umbes 160 lapsest, on meil 80 on 15 plus. Selline ellu astumine on meie iga-aastane suur teema. Kuidas aga täna? Kas asenduskodust pärit noor saab iseseisva eluga hakkama? Eks ikka esimene hirm oli ju see, et kuidas ma toime tulen ja mis see kõik tähendab, kui ma üksi elan. See oli ju teadmatus ja ei teanud ju, kuidas minema hakkab või mis üldse edasi. Aga samas meie töötaja Maiken oli hästi palju abiks, ka lastekaitsetöötajad, kõik teised olid hästi palju abiks. Tegelikult kulges üsna nagu kergelt see üleminek sinna oma korterisse. Praegu noortele on väga raske leida hea tööd ja see nagu raha küsimus, et sa ei saa ise endale aidata nii nagu kui tuleb vajalik. Ja mul on igakord nagu mingid rahaprobleemid olemas selles mõttes, et äkki riigil oli võimalik natukene rohkem pakkuda tööd noortele. Noortel, kes ellu astuvad, on palju vastuseta küsimusi. Asenduskodu teenus sai läbi, mis saab edasi? Kas ma leian töö, kuhu ma elama lähen ning kellele ma helistan, kui kõik läheb valesti? Aga ka siin kohal on abi olemas.
tänu Tallinnale me oleme saanud neid kortereid, kus siis iseseisvalt alustajad, kui noor liigub perekodust, liigub korterisse, siis on tal veel see sotsiaaltöötaja näol tugi kõrval ennem siis, kui ta liigub veel päris iseseisvasse ellu. Täna me oleme hästi suurt rõhku pannud, et 15 pluss noori toetada, et see ettevalmistamine iseseisvaks eluks oleks sujuv. Kuidas sa ennast praegu tunned? Praegu mul on kõik palju parem. Ma leisin teise tööd, ma lähen õppima ja siis mulle aidatakse praegu. Kõik on korras. Ma elan juba iseseisvalt. Ja kuidas teil? Täpselt samamoodi. Elan iseseisvalt, lõpetan ülikooli. Kõik on väga hästi hetkel. Kuumade suveilmadega võib kortermajade sisetemperatuur tõusta kõrgustesse. Eriti hädas on liiksete soojakraadidega viimaste korruste elanikud. Probleemiga peavad tegelema korteriühistud ning üheks lahenduseks on kasutada päikese varjestusi. Aasta-aastalt muutub kuumaperioodil üha teravamaks probleemiks jahutus kortermajades. Kuna kliimauuringud näitavad, et keskmine ilm tulevikus hakkabki nõudma suvist jahutust siseruumides, seisavad korteriühistud silmitsi järjekordse küllaltki suuri summasid nõudma murega. Tõsi on, et väga paljud korteriomanikud tegelikult on helistanud, et lausa põrgu kuumus on, et kuidas seda välja kannatada. Et absoluutselt tuleks hakata mõtlema ka jahutuse peale. Lihtsamad lahendused on küllaltki soodsalt teostatavad. Korterit tuulutada. Tuulutada ainult siis, kui väljas on jahedam kui toas. Et meil praegu kipub olema päeval õues palavam kui toas, siis tuleks aknad kinni hoida. Ja pigem võiks neid lahti hoida öösel. Siis kui tuulutada, võiks võimaluse lavada aknad kahel erineval fassaadil, et õhk saaks korterist ka läbi puhuda. Keha ülekuumenemise vältimiseks on taskukohane kasutada ventilaatorit. Samuti on abi akende ette varjude paigaldamisest. Kõige rohkem aitab varjestamine siis, kui varjestav kiht on väljaspool. Et kas siis kahe klaaspaketi vahel või ideaalis üldse õues, sest kui päikese kiirgus tungib juba klaaspaketist läbi, siis ta sealt välja väga hästi ei taha enam minna. Jahutuse tekitamine on kulukas ning seda võiks teha samuti kortermaja ühiselt. See lahendus oleks tegelikult nagu õhksõus tagastusega ventilatsioonisüsteemi puhul, et see agregat ongi kuskil katusel või näiteks ka keldris ja sellest lähtuvalt siis ta annaks täpselt sama efekti, et nii-öelda talvel siis saaks sooja ja nii-öelda jahutusefekt tuleks siis just nimelt kuumade ilmadega. Mis puudutab toetusi, siis mul on 100% seda meelt, et nii-öelda ka kohalik omavalitsus võiks neid toetada ja kindlasti peaks toetama ka riik, siis läbi KredExi näiteks ka jahutussüsteemide väljaehitamist. Mustamäel Männipargis toimus ülelinnaline seeniorite suvesimman, mis sai alguse ühise rongkäiguga. Esinemas sai näha üle 400 laulja ja tantsija. Tore, et saab oma lastega koos olla. Head varjus saab olla. Oleks eile tulnud, nagu eile rahet tuli, siis oleks hullus läinud. Väga tore ilm. Tähendab, meid soositakse. Ja kas esimest korda võtate sellest sündmusest osa või on see juba traditsioon? Ma olen isegi esimest korda Männipargis. Ma leidsin üles. Tõsiga ja mis emotsioone tekitab? Väga positiivsed. Tallinna eakate päevakeskuste suvesimman toob igal aastal mai lõpus kokku erinevates linnaosades tegutsevad laulu- ja tantsuansamblid ning pakub mõnusat meelelahutust terveks päevaks. Männipargis leidis see aset esmakordselt. Väga hea meel on selle ürituse toimumise üle ja rõõmustab, et inimesed saavad oma vahel kokku, saavad rääkida, saavad tutvuda need, kes veel üksteist ei tunne. Väga vahva. Kumus on avatud Eesti ühe oma näolisema nüüdiskunstniku Jevgeni Solotko suur isikunäitus Aadama saladus. Tema loomingu taustaks on kogu lääne kultuurilugu kõige laiemas mõttes, koos antiigi, piibli, ilukirjanduse, filosoofia ja rahvapärimusega. Teoste keskmes on inimeseks olemisega seotud teemad nagu elu, surm, üksildus, vaikus ja hääbumine, aga ka lootus. Thank you.
Mittetulundusühing Aaretel aegas on tänaseks tegutsenud 10 aastat. Selle aja jooksul on neilt abi saanud üle 10 000 inimese. Erinevate kriiside, maksutõusude ja koondamislainete tõttu abi vajajate hulk aga järjest kasvab. Mis tõttu on Aaretel aekale annetused vägagi tere tulnud. Kauplus Aaretel aegas on algusest peale suunatud nii heategevusele kui taaskasutusele. Ehk ei linn ega riik pole poodi toetanud, on 10 aastaga saadud klientide usaldus. Praegusel ajal mind toob üsna palju siia see, et siin on hästi lai valik, nagu mis sorti kaupu siin on, mitte ainult riided. Et noh, praegu ma ostsin siin linu ja ujumismitsi. Ma olen lavakunstnik ja mul on kogu aeg väga palju asju ja siis mul on nagu siin päris hea käia. Meil lähevad abipakid siit samast ühest keskusest üle Eesti laiali. Meil on erinevaid koostööpartnereid, on sotsiaaltöötajad, kes meile inimesi suunavad. Me oleme välja töötanud ka abivajate ankeedi. Oli COVID ajal, olid need majanduskriisid igasugused. Ukraina sõda tõi meile väga palju inimesi juurde, keda aidata. Aaretel aegal on mitu heategevusorganisatsiooni, kelle kaudu saadetakse abipakke puudust kannatavatele peredele. Pered käivad ka ise kohal ja ostavad soodsamat kraami. Pood oli 2 kuud kinni, siis meil oli vaja kohe hakata toimetama ja õnneks osad inimesed siis teadsid, kus me oleme, aga eks piiravaks sai natuke see ka, et uued ruumid tulid peale seda, kui me olime teise koha kinni pannud. Aaretel aegast üles leida pole raske, aga ka lihtne mitte. Vanad kliendid on kindlad, et pood läks hingusele. Kopli 33 tõestab, et pood tegutseb edasi. Me kolisime 640 ruutu ümber cirka 1,5 nädalaga ja see oli aasta lõpus jõulude ajal. Kauplusel on nii nagu varemgi mitu erinevat ruumi. Nii meesteriided, naisteriided, lastenurk, nõudeosakond, retronurk kui 1 euro kamber. Igasse ossa jätkub kaupa ja kes siia satub, võib üsna pikaks ajaks jääda. Kes veel ei tea, mida tähendab ämbriaia valmistamine, siis pange nüüd tähele. Tegu on linna elanike harrastusega istutada suvisel ajal ämbrisse erinevaid taimi, et siis selle abil tuua enda kodutänavale rohkem rohelust ja silmailu. Tallinna linnatänavad ja hoovid on saanud juurde 500 uut väikest ämbriaiakest erinevate lillede, maasikate ja maitsetaimedega. Ning seda tänu Kassisaba seltsi korraldatud ämbriaedade valmistamise töötoale, millest võtsid osa 10 pealinna kortermajade elanikud. Et selle asja eesmärk on see, et nii-öelda kortermajades elavad inimesed teevad endale sellised pangeaiad. Need lähevad tänavapoolsete uste juurde, tekitame rohealasid ja sellepärast olemegi tulnud, et mina olen ka korteri elanik, aga tahaks vahepeal näppu kulda panna ja see on väga hea võimalus seda teha. Kogenud istutajad juhendasid kohapeal uusi tulijaid ning muide, kuna taimeämber on mõeldud kestma suvehooaja lõpuni, siis võib aednike sõnul ühte ämbrisse panna julgelt kokku rohkelt erinevaid taimi nii palju kui hing ihkab. Ma nuusutan korraks, kas on, jah, tundub, et on pune. Siis täiesti vabalt võib panna tomatit. Meil siin mõnel proual oli eelmise aastal tänaval tomatitaim oli ämbris, tomat oli külge. Et ka selline põnev vaheldus lilledele. Siin on melissi, siin on näiteks ilusate lehtedega salvei, selline, mida saab kasutada nii maitsetaimeks kui tee tegemiseks. Siin verevoblikas näiteks, ka sellised põnevad lehed, kõlbab ka süüa. No basiilik on kõigile kindlasti tuttav, hea lõhnaja, mõnus ka toidutaimena. Lisaks aiaämbritele on Kassisaba selts käivitamas ka uudset kogukonnaedade võrgustikku, mis tähendab, et kohalikud aiaomanikud linnas saavad kutsuda külla Kassisaba elanike ning korraldada veel ühiseid töötubasid ja koosviibimisi roheluse keskel. Täpselt aasta tagasi 30. mail oli ilm tunduvalt jahedam. Soojakraadid küündisid vaevalt 17. Sel aastal soojas puudust ei ole. Vaatame üle Tallinna temperatuurid. Reedel vahelduva pilvisusega ilm kohati sajab hoovihma, on äikest, sekka võib tulla ka rahet. Puhub idakaare tuul, sooja 20-26 kraadi.
Laupäeval vahelduva pilvisusega ilm, mitmel pool sajab hoovihma on äikest, tuul puhub kirdest ja sooja 20-25 kraadi. Pühapäeval pilves selgivistega ilm, lõunapaiku sajab vihma, esine väikest, tuul pöördub kirdesse, sooja 20-26 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!